Croeso nôl, dych chi gyd yn barod? Amser i gynhesu'r corff wrth ni. Symud y coesau. Na fe, cer y cyflymdra chi'n cofia. Ww! Na fe, oce, okay, gwythiwch chi fyny. Syth lan. Ardderchog, cadwch chi fynd. Nawr ar draws y corff nesa ac ymestyn, da iawn. Cofiwch chi anadlu fan hyn a cer y cyflymdra chi'n. Ww! Da iawn, cadwch chi fynd. Syth lan to. Hei! Hei! Da iawn. Ww! Na fe, anadlwch. Dyn ni bron na. Hei! Ar draws y corff ac ymestyn. Na fe, syth ar draws. Cadwch chi fynd. Woo! Da iawn. Cadwch chi fynd. Cadwch chi symud. Hei! Hei! I fyny unwaith to. Unwaith to. Stretch. Holl ffordd lan. Holl ffordd lan. Da iawn a siglwch allan. Gwaith ardderchog. Nawr te, da ni'n mynd i sefyll heddi. O'r gore, so cam sefyll i fyny. Wi eisiau chi gael dau tin o beans am be da ni'n mynd i wneud heddi. O'r gore, rhowch y tiniau o beans ar y cadair o'ch flaen. Ni'n mynd i gweithio'r coesau i gychwyn. Nawr, coesau ysgwydd ar led, bola yn gryf, newch yn siŵr bod chi'n dal ar y cadair am eich falans, oce? Okay? Nawr te, yn syth, ni'n mynd i ymestyn allan. Gwasgu'r pen ôl, na fe, 2, 3, o'r gore. Nesa, Allan, pen-glin i fyny. Ac, allan, da iawn, pen-glin i fyny. Gwasgwch y pen ôl, ymestyn allan, pen-glin i fyny. Newid coesau. Gwasgwch allan, pen-glin i fyny. Da iawn, cer y cyflymdra chi'n. Allan, dal hon yn gryf. Woo, da iawn, a to, allan, hei, ac i fyny. Da iawn. Tiniau yn eich dwylo. Coesau ysgwydd ar led. Na i ddod fan hyn. Cadw rhain yn agos a ni'n mynd i gwthio'r holl ffordd i fyny fyna. Ymestyn yr ysgwyddau i fyny a cer y cyflymdra chi'n. Newch yn siŵr bod chi'n dal y bola yn gryf. Da iawn, cadwch chi fynd. Woo! Wy'n teimlo hyn. Ardderchog, cadwch chi fynd. Pump eiliad arall. Woo! Da iawn. Un arall. Da iawn. Tins, nôl ar y cadair. O'r gore. Coesau gyda'i gilydd fan hyn, bolan gryf, a ni'n ymestyn allan. A pen-glin. Da iawn. Ac allan gwasgu'r pen ôl fyna, ac i fyny. Cer cyflymdra chi'n. Gwasgwch. Hww! Newid coesau, ffwrdd yn ni. A, gwasgu'r pen ôl. Hei. Ac i fyny. Da iawn. Gwasgwch ac i fyny. Da iawn. Un arall. Gwasgwch ac i fyny ardderchog. Dyma ni. Dyma'r tins. Coesau ysgwydd ar y led. Cadwch hon yn gryf. Dyma ni. Ffwrdd â ni. Ah, gwthiwch i fyny. O, dyna, dyna ni. Wy'n teimlo hyn yn gweithio. Cer y cyflymdra chi'n cofia. Dyn ni'n gweithio'r sgwyddau fan hyn. Ymestyn y holl ffordd i fyny. Da iawn. Wi eisiau tua deg eiliad arall oddi wrthoch chi. Da iawn, bron na! Ww! A to! A to! Pump eiliad! Dau. Ardderchog! Tins i lawr fan hyn. Tins i lawr fan hyn. Nawr, dalwch ar y cadair. Wi eisiau cael bach, bach o stretch nawr, jyst i arafu'r corff i lawr o'r gorau. Ffwrdd yn ni. Coes fan hyn, os medrwch chi, dal eich traed. Be wi eisiau cael stretch arno fan hyn yw'r quad. Newch yn siŵr bod eich pen glin ddim tu allan. Cadwch y pen glin i mewn. A wi eisiau chi gwthio y coes na nôl, jyst er mwyn i chi deimlo'r stretch ar hyd y quad. Da iawn. O'r gore. Newid coesau. Wi'n mynd i ddod ochr yma. Newid coesau. Na fe. So wi ddim eisiau gweld y coes fyna. Dyra'r pen glin na mewn. Da iawn. Dal e mewn. Ni'n teimlo'r stretch na yn y quad. Ardderchog. Siwglwch allan. Nawr cymer set, cymer set. Dwylo gyda'i gilydd. Woo! Gwthiwch i fyny, teimlo stretch yn yr ysgwyddau. Stretch ymlaen fan hyn. Da iawn, a siglwch allan, uwch eich ben. Ardderchog. Da iawn am eich waith heddi. Wi wir yn disgwyl man i weld chi tro nesa. Cofiwch i cadw i symud. Hwyl fawr.